Ekwe, jutak ijo kwōj pād ie, jenaaj wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in ñan jar. Inaaj wōnṃaanḷọk im lead kōj jān jar. Anij ḷapḷap Jemem ilañ ilo jọteen in rainin, Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon raan ej jeṃḷọk Anij kōm ar lo am pād iuṃwin kōjparok eo aṃ Anij. Ejjeḷọk men in jorrāān ear waḷọk ñan kōm kajjojo. Irooj ña ij jar im ña ij lewōj service in ilo jọteen in rainin, Irooj ña ij jar kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en itok im uñūr kōm kajjojo ilo kona ko emān lowaan ṃwiin im ijoko jabdewōt Irooj eḷaññe elōñ ar tune in tok ilo online Anij. Irooj kōmij jar kōn eṃṃakūt eo an Jetōb Kwōjarjar jān bōro ñan bōro. Koṃṃool Anij, ña ij jar bwe kwōnaaj pād ippān rein rej lead iien in, ri kōjañjañ rein Anij, barāinwōt music department Irooj. Irooj kōm kajjojo kōm ar kobatok. Koṃṃool Anij kōnke kwōjjab likjab jān kōm. Ij jar ilo etan Jisōs, amen. Hallelujah. Erreo ñan neighbor ṇe aṃ ba, you look good. Koṃṃool kōn aṃ join tok ilo online. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Come on, let's worship. Hallelujah. Come on, kabbokbok ijo kwōj pād ie. Come on. Praise King of Kings. Praise King of Kings. Hallelujah. kwōj pād ie, lelōñḷọk peiṃ. Naan kein an Anij ej ba, Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Ilo jetōb im ilo ṃool. Hallelujah. Come on, eorakōṇaan. O eorakōṇaan, O bwe in jerbal ñan eok. Irooj aō Kiiñ, ij pād iṃaan mejaṃ. Iien otemjej kwōj kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña, Jisōs, kwōn letok kajoor ilo ña. O bwe raan otemjej, O kwōj kakajoor eō, bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ. Jokwe ilo ña Irooj, ilo būruō, ejjeḷọk maro, ejjeḷọk kajoor, Jisōs kwōn jibwe pein, Jisōs kwōn jibwe pein. O bwe eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷap eō bwe kōṃṃan ankilaan. O eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷap eō bwe kōṃṃan ankilaan. O bwe raan otemjej, O kwōj kakajoor eō, O bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ. Jokwe ilo ña Irooj, ilo būruō, ejjeḷọk maro, ejjeḷọk kajoor, Jisōs kwōn jibwe pein, Jisōs kwōn jibwe pein. O bwe eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷap eō bwe kōṃṃan ankilaan. O eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷap eō bwe kōṃṃan ankilaan. Raan otemjej, come on. O bwe raan otemjej, kwōj kakajoor eō, bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ. Jokwe ilo ña Irooj, ilo būruō, ejjeḷọk maro, ejjeḷọk kajoor, Jisōs kwōn jibwe pein, Jisōs kwōn jibwe pein. O bwe eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷap eō. eṃṃan, kwe eo kautiej im ḷap. O kwe eo kautiej im ḷap. Hey, kwe eo kautiej im ḷap. O bwe jen kwe aolepen, im ilo kwe aolepen, ejjeḷọk iṃaikoot. You are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy of it all. We sing with declaration, you are worthy of it all. Let the children of God sing. Oh, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hey, you are worthy, God. You are worthy of it all. Hey, you are worthy of it all. Only you, God. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Come on, armej ro an Anij, kwe eo kautiej im ḷap. Hey, kwe eo kautiej im ḷap. Come on, lift your voice. Kwe eo kautiej im ḷap. Jesus. Bwe jen kwe aolepen, im ilo kwe aolepen, ejjeḷọk iṃaiboswōj. Oh, sing in declaration. Kwe eo kautiej im ḷap. Oh, kwe eo kautiej im ḷap. Jesus, bwe jen kwe aolepen, im ilo kwe aolepen, ejjeḷọk iṃaiboswōj. Come on, let's sing that one more time. Kwe eo kautiej im ḷap. Oh, Jesus. Kwe eo kautiej im ḷap. Hey. Bwe jen kwe aolepen, im ilo kwe aolepen, ejjeḷọk iṃaiboswōj. You are worthy, God. You are worthy of it all. Hallelujah. Come on, lelōñ peim ijo kwōj pād ie. Kautiej Anij ilowaan ṃwiin. Jen lōñ ñan ṃaan. Jesus, koṃṃool. And to you are all things. You deserve the glory. I exalt thee. Oh, I exalt thee. Oh, I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Come on, bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. I exalt thee. We exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Ij tōpḷatake. Ij tōpḷatake. Come on, armej ro an Anij, lelōñḷọk ainikiem im kautiej e. Bar juon ippān doon. Ij tōpḷatake eok. Ij tōpḷatake. bar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jọteen in. Bōlen kwōj kobatok ilo jọteen in kōnke kwōj aikuj kemour. Kwaar itok im elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ. Ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak Anij in ṃaan. Jabdewōt. Ro rej aikuj kemour an Anij. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Wōnṃaantak. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki ro, wōnṃaanḷọk wōt. Jisōs, koṃṃool. Claim e kemour, claim e kemour, claim e kemour. Jisōs, koṃṃool. Ñe kwōj pād ilo online, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Receive kemour an Anij ioṃ. Ijo kwōj pād ie, come on. Jisōs, koṃṃool. Ri kemour, letok aṃ naan. Bwe Irooj ri. Edeṇe ippān doon bwe Anij. Bwe Anij bar kemour eō. Bwe Irooj ri kemour. Letok aṃ naan. Kōj mour eō. Bwe Irooj ri kemour. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe turūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Im jouj jen rally ippān doon ilo jọteen in. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, ta kwōj kōṇaan jar kake. Hallelujah. Ilo Matu 7 jebta ej ba koṃwin kajjitōk. 7 jebta, 7 eoon ej ba koṃwin kajjitōk, koṃwin kappukot. Im jọteen in jouj ej itok bwe jouj jen reilọk ñan Anij. Amen. Kwōpojak ke in jar ilo jọteen in? Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kotak aolep men in aikuj kein am. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Jọteen in rainin Irooj Anij kōmij kūr ñan eok. Āinwōt juon Anij eo eḷap. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Etaṃ eutiej bōtata. Kwōkajoor jān men otemjej. Kōmij kūr ñan eok ilo jọteen in Irooj Anij im lewōj armej in ilo tuanmiiñ. Armej in ilo tuanbwijmaroñ Irooj Anij. Bwe kwōn jipañ kōm. Continue kemour ro rej nañinmej. Kaketak ro rej ṃōjṇọ Irooj Anij. Irooj, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo men in aikuj kein am. Kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ña ij lewōj bar juon alen armej in ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Jipañ kōm Irooj Anij. Jipañ kōm Irooj Anij. Im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe men in kabwilōñlōñ en bōk jikin ilo wiik in. Men in kabwilōñlōñ en bōk jikin ilo rainin. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Ewōr jete ej menono ilo jọteen in? Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Jouj maroñ ke itok etaṃ kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Etal jān jea eo aṃ im kōjeraaṃṃan juon kab ruo ilo jọteen in. Hallelujah. Come on, al ijo kwōj pād ie. Ṃōṇōṇō, ṃōṇōṇō aolep raan. Aolep raan otemjej. Iọkwe. Iọkwe ad letok ñan eok. Nōbar Irooj, ej ilo men otemjej. Nōbar Irooj, ej ilo men. Eṃṃan ippān doon, hallelujah. Nōbar Irooj, ej ilo men otemjej. Hallelujah. Ña ij juon ri Kristian. Amen. Ṃōṇōṇō aolep raan. Aolep raan otemjej. Iọkwe. Iọkwe ad letok ñan eok. Nōbar Irooj, ej ilo men otemjej. Nōbar wōn? O nōbar Irooj, ej ilo men otemjej. Nōbar wōn? O nōbar Irooj, ej ilo men otemjej. O nōbar Irooj, ej ilo men otemjej. Nōbar wōn? Nōbar Irooj, ej ilo men otemjej. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Hallelujah. Eñin ej Anij eo arro jej nōbare. Kwaar jab itok bwe kwōn nōbar juon. Kwaar jab itok bwe kwōn nōbar jea ko. Ak ej ba kwōn nōbar wōn? Nōbar Irooj. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Amen, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Armej ro an Anij jọteen in, kōṃṃan bwe nōbar eo aṃ en tōpar tūroon eo an Anij. Amen. Kwaar jab itok bwe kwōn ikōñ, kwaar jab itok bwe kwōn jutak wōt, ak ej ba ta, koṃwin nōbar Irooj. Eklejia in an King Chapel ej tōmak ilo nōbar. Im ña ikōṇaan encourage eok ilo jọteen in. Jab waste time im itok im jutak im jab nōbar Anij. Kwōn reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ ba, ej kōnono ñan ña. Amen. Ebajjeet? Kōnke eklejia in ej tōmak ilo nōbar. Hallelujah. Amen. Jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo ilo jọteen in. Im ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok ilo service kein, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok ilo online, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Amen. Kalikkar ilo comment eo aṃ, ba ke ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Chapel. Ak ñe kwaar kobatok ilo jọteen in, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene kōj aolep. Amen. Okay, tōmak bōlen aolep eṃōj aer pād ilo iien kein. Jemaroñ ke leḷọk karuwainene ñan aolep ilo jọteen in? 1, 2, 3. Āinwōt ñe koṃōjḷọ. 1, 2, 3. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Bōlen kwō jañin ruj ilo jọteen in. Amen. Ekwe ikōṇaan bōk iien in ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Marako im Pastor Colin, im kobatok rikaki rein jined im jemed im rej lale ministry in an ri Ṃajeḷ, ikōṇaan bōk iien in ilo etaer. Rikaki Tan im rikaki Pete, ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family. Ijeḷā ke ej midweek service, ak kaṃṃoolol bwe kwōpād ijin. Im ikōṇaan bōk iien in ilo etaerro im kaṃṃoolol eok im family eo aṃ ilo aṃ kar kōjenolọk ta ko kwōn kar kōṃṃani ilo jọteen in im itok bwe kwōn kautiej Anij. Amen. Ekwe ikōṇaan bōk iien in bar juon alen ilo etaer. Meñe rej jako ijin, rej pād ilo Portland, ña ikōṇaan bōk iien in kile aolep family. Koṃṃool kōn aṃ kobatok im pād ilo service kein. Amen. Jejjet announcement ko jekōṇaan karoñ kōjwōj ilo jọteen in. Ilo raan in Bōḷaide, aolep ren ba Bōḷaide. Service ak prayer meeting eo ad me rej ba kōj, enaaj bar rọọl ñan Fayetteville prayer room. Im jouj jenaaj kobaḷọk ilo prayer room eo ilo Fayetteville im kōṃṃane prayer meeting eo an kōj. Eban kōṃṃan ijin, ak enaaj kōṃṃan ilo Fayetteville. Ro rej ḷōmṇak in wanlōñtak ilo Zoom, ña ijaje enaaj ke waḷọk ilo Zoom, ak ña ijeḷā ke kōj jenaaj kobaḷọk ippān Brother Dennis im leḷḷap eo jibwidwōj, Floren. Eo me enaaj pād ippād. Kobaḷọk aolep rikaki rein me raar jino prayer meeting in. Im ikōṇaan encourage eok bwe kwōn jab miss iien in. Juon in iien eṃṃan ñan aṃ itok im kōtḷọk eok bwe Irooj en kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Hallelujah. Ak kōjjeḷā eo kein karuo, ikōṇaan kōjjeḷāik aolep rikaki kab tikōn, Jabōt in, 9 jimettan, jouj jenaaj kōṃṃane mentor eo ad ilo opiij eṇ, ej mentor eo jinoin tata. Im enaaj kōṃṃan im enaaj bōk jikin ilo Jabōt in. Jouj im jab miss e, 9 jimettan ilo house eṇ. Kwōj ḷōmṇak in jako, jouj im kōjjeḷāiktok eō bwe en eṃṃan arro clear communication. Kōjro en jab illu ippān doon, amen. Amen. Ak kōjro en ṃōṇōṇō im iọkwe doon, āinwōt arro kar katak ilo Jabōt eo, jen iọkwe doon. Amen. Jabōt in, enaaj jinoe, im enaaj wōnṃaanḷọk, jenaaj jino ad schedule iien kein. Im kōṃṃan bwe en lōñ iien ad jijet ippān tikōn im rikaki ro ṃōttad im rej pād ilo ak rej lead e ministry kein. Amen. Hallelujah. Ekwe ij ba wōt erkein ej kōjjeḷā ko. 31 raan, joḷọk bōd. 31 raan. Aolep ren ba 31 raan. October enaaj kōṃṃan ippān eo an ajri. Im ej drive through, allow him. Im enaaj kōṃṃan ilo parking lot in. Im ña ikōṇaan encourage aolep ro rej lead ministry, jino aṃ kōpooj booth eo aṃ, im barāinwōt kōpooj tent eo aṃ, enaaj obrak nabōjin ṃwiin kōn tent ñan adwōj kōṃṃane ippān in an ajri. Im jọteen in ña inaaj meet ippān team eo an Sunshine, im lale ia in rej pād ie, im Sunshine Ministry, ālikin wōt service rainin, jouj im pād wōt, jouj jenaaj meet ñan lale ia in jouj pād ie. Ak ajri rein rej aikuj candy, im rej aikuj jipañ jān mama im baba bwe jouj jen donate tok candy. Ñe kwō jañin donate, ewōr juon container ej pād nabōjin kōjṃōṇe ñan aṃ itok im bōktok candy eo kwōj jipañ tok ajri rein. Ejjab men in wōt. Kwōj bōktok bwe kwōj plant seed kōn ajri ro me rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Amen. Im jineer im jemeer rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im ij tōmak ejiṃwe bwe aolep mama im baba im ro me rej kōṇaan im rej ṃōṇōṇō in jipañ Sunshine, kwōj jouj im bōktok candy eo im drop wōt ijeṇ im kwaḷọk ñan Sunshine staff rein bwe ren maroñ in jeḷā ia in rej pād ie ilo candy. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, ak kiiō jej itok bwe jen bōk tithes and offering. Jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Inaaj leḷọk ñan rikaki in ad pojak bwe en encourage kōj ilo jọteen in. Hallelujah. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj en ba amen. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba, oh my goodness. Kwōlukkuun awesome ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Kōj ar kautiej Anij ilo jet minit ko rej jeṃḷọkḷọk. Ij itok bwe in encourage kōj jān naan kein an Anij ilo arro pojak in leḷọk ñan e ilo jọteen in rainin. Im ej waḷọk ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta im 9 eoon. Ej ba kwōn kautiej aolep ren ba kautiej. Kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃakaj in leen jikin kallib ko aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj ta? Obrak. Aolep ren ba obrak. Im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Amen. Ri-Israel ro, armej ro an Anij ṃokta rekōn leḷọk men kein ebajeet, men ko raar lukkuun jeraaṃṃan kein. Ñe kwōj juon eo me elukkuun lōñ an wain, elōñ an wheat, elōñ an men in mour rej ṇa etaṃ, rej jeraaṃṃan. Amen. Ak elōñ jeraaṃṃan ko Anij ej letok ñan kōjeañ, ej letok jikin jerbal ko, ej kwaḷọk favor eo an. Im kōjro ej leḷọk ilo arro kautiej e, aolep ren ba kautiej e. Ilo arro itok im nōbar, kōjro ej nōbar e im kautiej e. Im kōjro ej barāinwōt nōbar e ilo arro kautiej e, ilo arro leḷọk juon ṃōttan joñoul im barāinwōt daily seed ak joortak ko jet. Ej ba ilo bok in Malakai, ña inaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ, ejjab kōnono wōt kōn juon wōt wūntō, ej ba wūntō ko ilañ. Ej kōnono kōn mālōtlōt, ej kōnono kōn favor, ej kōnono kōn ṃōṇōṇō, ej kōnono elōñ jeraaṃṃan ippān Anij, ejjab gold im silver wōt. Ak elōñ jeraaṃṃan ko ej letok ñan kōjro ilo an kōjeraaṃṃan kōjro. Im kōjro naaj kautiej Anij, amen. Ilo arro kotak payroll eo kōjro ej pād ie. Im kajjitōk ippān ajri rein ñe remaroñ in page out i envelope kein ñan kōjwōj ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Jej kaṃṃoolol Anij kōn ke jej juon eklejia in leḷọk. Ta kein kōjro ej leḷọk, kōjro ej lo aer waḷọk, kōjro ej lo an elōñ armej itok ñan lọmọọr, family kein arro. Jān ta eo kōjro ej kōṃṃane āinwōt juon church. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ña ijjab kōṇaan miji aolep. Ikōṇaan kōtḷọk opportunity in ñan kōjwōj bwe kōjro en leḷọk ilo jọteen in rainin. Nōbar eok Irooj Jisōs. Hallelujah. Ekwe jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in leḷọk kein ad wōj ilo jọteen in rainin. Hallelujah. Jenaaj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan kajjojo rein rej lewōj, barāinwōt rein ilo online, Irooj. Pād ippān kajjojo family kein, Irooj. Kōjeraaṃṃan, kwōj ba kwōnaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ jān dik ñan rūtto, aolep King Chapel, Irooj, aolepen family kein rej kōṃṃan bwe kingdom eo aṃ en ḷapḷọk. Kōm naaj lo an soul itok, kōm naaj lo an armej itok im jerbal ñan eok, Irooj, ilo aer leḷọk mour ko aer. Kōm naaj lo an armej jeraaṃṃan, Irooj, kōn ke kalliṃur ko aṃ kein, Irooj. Irooj, ña ij jar, Irooj, bwe kwōn kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Lewōj kajjojo family, rikaki rein aṃ, ritōl rein, kajjojo rikaki rein ilo extension kein im family kein aṃ, Irooj. Ña ij jar kōn ro rej aikuj, Irooj, kwōnaaj kake bwe ren maroñ in lewōj im jab meḷọkḷọk bwe kwōj jinoin jeraaṃṃan ilo am itok im kautiej eok kōn men in leḷọk kein am ilo jọteen in rainin. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo am kwaḷọk am aiboojoj. Koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, elōkḷọk ippa ñan 2 Samuel, 6 jebta, 1 ñan 23 eoon. Hallelujah. 2 Samuel, 6 jebta, 1 ñan 23. Ṃōj ke aṃ lo, kwōn ba amen. 2 Samuel 6 jebta, 1 ñan 23. Jouj jenaaj riit ippān doon ilo ad jutak im kautiej naan kein an Anij rekwōjarjar. 1 eoon laḷwōj ñan 23 eoon. Hallelujah. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk im kōnono ippān doon, jen riit kiiō. Devid ear bar kūrtok aolepen ro rejeḷā tariṇae ilo Israel, tarrin 30,000 eṃṃaan, im ear tōl er ñan Pela ilo Judia, bwe ren bōktok tōptōpin bujen eo an Anij jān ijo, eo eṃōj je etan Anij ekajoor bōtata ioon, im tūroon eo an Anij ear pād ilōñin jerub ko. Raar bōktok tōptōpin bujen eo jān ṃweo iṃōn Abinadab, eo ej pād ioon juon toḷ. Im ear likūt ṇa ioon juon dekā kāāl. Usaia im Ahio, ḷōṃaro nejin Abinadab, raar etal iṃaan im peḷḷọk dekā eo. Im Ahio ear pād iṃaan tata. Devid im ri Israel ro otemjej raar eb im al joñan wōt aer maroñ bwe ren kautiej Irooj. Raar kōjañ ab ko im ḷeer ko im aji im tambourine ko im cymbal ko. Ke raar tōkeakḷọk jikin dekdeñ wiit eo an Nacon, kidu ox ko raar tipjek. Im Usaia ear leḷọk pein im dāpij tōptōpin bujen eo. Ejja ilo iien eo wōt, Irooj Anij ear illu ippān Usaia im ṃane kōn an kar kōṃṃane. Im Usaia ear mej ṇa iturin tōptōpin bujen eo. Kōn men in raar ṇa etan jikin eo Perez Usaia jān ijo ñan rainin. Devid ear ḷōkatibi kōnke Irooj ear kaje Usaia ilo an illu. Innām Devid ear mijak Irooj im ba, Ekōjkan aō naaj bōk tōptōpin bujen in ippa kiiō? Innām ear pepe ilo būruon make bwe en jab bōkḷọk tōptōp eo ñan Jerusalem. Im ear jeor jān iaḷ eo ñan Tōptōp eo ear pād ṃweo iṃōn jilu allōñ, im Irooj ear kōjeraaṃṃan Obed-Edom im nukun eo an. Kiiñ Devid ear roñ bwe Irooj ear kōjeraaṃṃan nukun eo an Obed-Edom im men ko otemjej ṃweien, kōnke tōptōpin bujen eo ear pād ippān. Kōn men in Devid ear ilọk im bōk tōptōpin bujen eo jān ṃweo iṃōn Obed-Edom ḷọk ñan Jerusalem, im kōṃṃane juon iien ṃōṇōṇō eḷap. Ke ḷōṃaro raar inōk tōptōpin bujen eo, raar wōnṃaanḷọk tarrin jiljino buñtōn ne. Devid ear kabōjrak er bwe ren katok ñan Irooj kōn juon kau koṃaan im juon koon in kau emetak. Devid ear kōṇak juon wōt ṃōttan nuknuk kōṃṃan jān linen, im ear eb joñan wōt an maroñ bwe en kautiej Irooj. Āindein e im ri Israel ro otemjej raar bōkḷọk ak bōklōñḷọk tōptōpin bujen eo ñan Jerusalem im raar laṃōj kōn ṃōṇōṇō im ukjilel ko aer. Ke raar deḷọñ jikin kweilọk eo kōn tōptōp eo, Mikal, ḷeo nejin Saul, ear reilọk jān wūnto eo an im lo an Kiiñ Devid eb im katok ketak kōn an kautiej Irooj. Innām Mikal ear kanooj kūtōtō. Raar bōk tōptōp eo im likūt ilowaan eṃ nuknuk eo Devid ear kajoori. Innām ear katok ñan Irooj kōn men in katok ko rej tili, im barāinwōt kōn men in katok in kōllaajrak ko. Ke eṃōj an katok kōn men in katok kein, ear kōjeraaṃṃan armej ro ilo etan Irooj ekajoor bōtata, im ear ajeej kijeer ṃōñā. Ear kajjoḷọk loaf im bread ñan eṃṃaan im kōrā ro otemjej ilo Israel, ṇa ippān juon ṃōttan kanniōk eṃōj jininkadole kōn jet raisin. Innām aolepeer raar jepḷaak ñan ijoko jikier. Tokālik, ke Devid ear jepḷaak ñan ṃweo iṃōn im iọkiọkwe nukun eo an, Mikal ear diwōj nabōjḷọk im wōnṃaiki im ba, Eḷap wōt an kiiñ in Israel ṇe kar kōṃṃan bwe en waḷọk etan rainin. Ear keelwaan iṃaan mejān jiroñ ro karejeran rūtiej ro an āinwōt juon ri bwebwe. Devid ear uwaak im ba, iar eb bwe in kautiej Irooj. Eo ear jab kāālōt jeṃaṃ im nukun eo an, ak ear kāālōt eō bwe in tōl ri Israel ro doon. Innām eban bōjrak aō eb ñan Irooj, ak enaaj ḷapḷọk aō kōṃṃan kōl ko rekajjokok. Emaroñ in ejjeḷọk ameḷọkḷọk kake eō, ak ij jiroñ raan eo, raan wōj renaaj kanooj in nōbar eō. Mikal ḷeo nejin Saul ear jab neji toon wōt an mour. Wow. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekwōjarjar. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Naan eo ej itok bwe en rome ijo emarok ilo būruōm. Ña ij jar im ij lewōj karijeraṃ im lewōj armej rein aṃ ilo jọteen in. Clear e būruōm im lọjilñōm ñan roñjake naan eo aṃ ilo jọteen in. Aolep armej rein raar wanlōñtak ilo Zoom, ilo Facebook, YouTube. Ña ij jar bwe naan in, Irooj Anij, āinwōt aṃ ba ilo naan eo aṃ, naan eo ekajoor, ej bukwe im ej wie ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Āindein, Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan armej rein. Kapit eō im kapit er. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom bwe kōmin eñjake eok ilo jọteen in. Ilo etaṃ Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen kautiej Anij ilo ad itok im roñjake naan in. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Nik im nōbar etaṃ. Ij kotak peiṃ ñan eok raan otemjej. Itok im kobrak eō, Irooj Jisōs, bwe en āindein lọñiiō ej kwaḷọk ñan eō nōbar etaṃ. Jān al iṃaṃ. Come on, lelōñḷọk kain kein kōjañjañ ṇe. Yahweh, hallelujah, oh, ri nōbar etaṃ. Bar juon ippān doon. Jān al iṃaṃ. Hallelujah, oh, hallelujah, oh, ri nōbar etaṃ. Jān al iṃaṃ. Hallelujah, oh, hallelujah, oh, oh, ri nōbar etaṃ. Bar juon ippān doon. Jān al iṃaṃ. Hallelujah, oh, hallelujah, oh, oh, ri nōbar etaṃ. Hallelujah. Im aolep ren ba ippān doon. Im maroñ jijet ippān doon. Amen. Title in katak eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in ej ba, Tōptōpin bujen eo an Anij. Im jej lo bwe ewōr juon eṃṃaan ijin jaar riiti bwebwenato kein. Ej bwebwenato kein Devid. Bwebwenato kein Devid ej juon iaan ḷōṃaro itok limo roñjake kab lale wāween an kar itok im jinoe jerbal ippān armej rein. Ear wōr juon iien Devid ear kūrtok aolep ro rejeḷā tata tariṇae bwe ren bōk tōptōpin bujen eo an Anij. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ear wōr 30,000 eṃṃaan ro raar itok im bōk tōptōpin bujen an Anij. Raar bōk tōptōpin bujen eo an Anij jān ṃweo ṃōn Abinadab eo ej pād ilo juon toḷ. Im ej men in wōt Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ilo iien in rej eṃṃakūt kōn tōptōpin bujen in an Anij, Devid ear āñintok aolep ri Israel bwe ren nōbar Anij im kautiej Anij. Amen. Ear āñintok aolep ri Israel bwe ren eb im al im kautiej Anij. Ña tōmak ej kiiō dein ilo aṃ itok im leḷọk eok āinwōt juon men in katok, kwōj leḷọk kōnke kwōj kautiej Anij. Ejja ilo iien in wōt ke rej tōkeakḷọk jikin in ilo jikin deñdeñ wheat in ilo Nacon, Baibōḷ ej kwaḷọk bwe kidu ox ko raar tipjek. Im ewōr juon eṃṃaan ej pād iturin tōptōpin bujen in. Etan ḷein in Hosea. Ear leḷọk pein im dāpij tōptōp eo. Ak Anij ear ṃan Hosea, ña iturin wōt tōptōpin bujen eo. Ñe kōjro naaj kōnono kōn tōptōpin bujen in, ewōr jilu men ko iar bōktok ñan kōjro ilo jota in. Nōṃba 1, ej symbolize aiboojoj an Anij. Tōptōpin bujen eo an Anij ej symbolize naan eo an Anij. Im tōptōpin bujen eo an Anij ej symbolize Anij. Ñe jenaaj lale naan in tōptōpin bujen, ewōr jilu men ko iar kōnono kaki. Ak jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo jota in. 9 eoon. Ej ba ijin, ej ba innām Devid ear mijak Irooj im ear ba, ekōjkan aō naaj bōk tōptōpin bujen in ippa? Ilo tōre in Devid ear mijak. Ear mijak kōn ta eo ear loe. Ear mijak kōnke Anij ear ṃan Hosea, ña iturin wōt tōptōpin bujen in. Im wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon 10, ej ba innām ear pepe ilo būruon make bwe en jab bōkḷọk tōptōp eo ñan Jerusalem. Im ear jeer jān iaḷ eo im bōkḷọk ñan ṃweo ṃōn Obed-Edom. Ewōr juon eṃṃaan etan in Obed. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Obed ear available bwe en kadeḷọñ tōptōpin bujen eo an Anij. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Obed ear ta, ear jeraaṃṃan. Ebajjeet, ear receive Anij. Ilo bar juon wāween, Obed ear willing ñan kadeḷọñ tōptōpin bujen eo an Anij. Āinwōt aō ba ewōr jilu men ko ej symbolize tōptōpin bujen in. Nōṃba 1, aiboojoj an Anij. Nōṃba 2, naan eo an Anij. Im nōṃba 3, ej Anij. Ta unin ear encourage e kajjojo family? Aolep iien jej encourage e kajjojo family, ebajjeet kwōn kajutak cell group ilo kapijuknen eo aṃ. Ear waḷọk ñan Obed-Edom. Ke Obed ear kadeḷọñ naan in Anij ñan kapijuknen, Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Obed ear jeraaṃṃan jete katten? Jilu katten. Ilo iien eo kwōj kadeḷọñ naan eo an Anij, Anij ej jino an kōjeraaṃṃan eok. Ilo iien eo kwōj kadeḷọñ aiboojoj an Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Ilo iien eo kwōj kadeḷọñ Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Im ikōṇaan encourage aolep ro rej lead cell. Ebajjeet kwōn jab emmādede kōn cell group eo aṃ. Kōnke kwōj āinwōt Obed Idom. Obed ear kadeḷọñ tōptōpin bujen eo an Anij. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Obed ear jeraaṃṃan. Jen lale ṃōk ilo 11 eoon. Ta ej waḷọk ijin? Ej ba tōptōp eo ear pād iṃweiṃōn jilu allōñ. Im Irooj ear kōjeraaṃṃan Obed Idom im nukun eo an. Irooj ear ta? Kōjeraaṃṃan Obed. Ebajjeet? Kōnke Obed ear jeḷā bwe ñe enaaj kadeḷọñ naan in Anij ilo kapijuknen, kōjeraaṃṃan ej bōk jikin. Ña tōmak aolepen lowaan kōbōt eo an Obed ear obrak kōn jeraaṃṃan. Lowaan aijbọọk eo an ear obrak kōn jeraaṃṃan. Balcony eo an obrak kōn jeraaṃṃan. Kwōjeḷā ebajjeet? Ear kadeḷọñ tōptōpin bujen eo an Anij. Etke kōjro ej kate kōjro im kōṃṃan bwe en wōr cell group ilo kapijuknen? Nōṃba juon, kwōj bōkḷọk naan eo an Anij ñan kapijuknen. Etke aorōk bwe kōjro en kajutak cell ilo ṃōk in ṃōn armej? Kōnke ren eñjake aiboojoj eo an Anij. Im men eo kein kajilu, kwōj bōkḷọk Anij ñan kapijuknen. Ta unin ear encourage kajjojo bwe en lōñ cell ilo kapijuknen? Eñin ej un eo. Āinwōt an kar Obed kadeḷọñ tōptōpin bujen an Anij, Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Obed ear jeraaṃṃan. Ebajjeet? Tōptōpin bujen an Anij ear pād ilo kapijuknen. Ewōr jete ekōṇaan bwe en jeraaṃṃan? Ewōr jete ekōṇaan bwe kapijuknen eo an en jeraaṃṃan? Ilo bar juon wāween, ij jino ippān Anij. Kadeḷọñ tōptōpin bujen an Anij ilo kwe. Kadeḷọñ Anij ilo mour eo aṃ. Kōṃṃan bwe aiboojoj eo an en bōk jikin ilo mour eo aṃ. Amen. Tōptōpin bujen eo ej symbolize naan eo an Anij. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ñan bok in Jon, 1 jebta. Ta eo ej ba ijin? Etke aorōk bwe jen kadeḷọñ naan eo an Anij ilo kōj? Jon 1, 1 ñan 5. Obed ear invite tōptōpin bujen eo an Anij. Hallelujah. 1 eoon laḷwaj. Ej ba ijin, ej ba innām naan eo ear pād ṃokta jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Ear pād ippān Anij, ear pād ippān wōn? Ear pād ippān Anij. Im e kab Anij rej juon wōt. Amen. Tōptōpin bujen an Anij ej naan eo. Tōptōpin bujen an Anij ej aiboojoj eo. Tōptōpin bujen an Anij ej Anij. Ej ba ijin e kab Anij rej juon wōt. Amen. 2 eoon, naan eo ear pād wōt ippān Anij jān jinoin. Kōn e ear kōṃanṃan men otemjej im ejjeḷọk juon men eo ej pād im Anij ear kōṃṃane. Tōptōpin bujen an Anij. Armej ro ṃōtta ilo jọteen in, ña tōmak ej iien bwe jen kadeḷọñ tōptōpin bujen an Anij ilo mour kein ad. Ebajjeet, kwōn lo kōjeraaṃṃan. Kwōn lo jeraaṃṃan in Obed ear loe. Im Baibōḷ ej kōnono kake. Amen. Bar rọọl ñan 2 Samuel 6 jebta im 11 eoon, ej ba ijin tōptōp eo ear pād iṃweo iṃōn jilu allōñ. Im Irooj ear kōjeraaṃṃan Obed Edom im nukun eo an. 12, Kiiñ Devid ear roñ bwe Irooj ear kōjeraaṃṃan nukun eo an Obed Edom im men ko otemjej ṃweien, kōnke tōptōp in bujen eo ear pād ippān. Amen. Im jen lale ṃōk respond eo an Devid ijin, ej ba, kōn men in Devid ear ilọk im bōk tōptōp in bujen eo jān ṃweo iṃōn Obed Edom ḷọk ñan Jerusalem im kōṃṃane juon iien ṃōṇōṇō eḷap. Ke Devid ear roñ ke Obed ear jeraaṃṃan, ta ear kōṃṃane? Ear bar rọọl im bōk tōptōp in bujen eo. Amen. Ilo iien eo kwōj rōḷọk jān aiboojoj an Anij, kōjeraaṃṃan eo an Anij ej etal jān ioom. Ak ilo iien eo kwōj itok ñan Anij, kōjeraaṃṃan eo an Anij ej bōk jikin ilo mour eo aṃ. Amen. Ilo iien eo kwōj rōḷọk jān aiboojoj an Anij, kōjeraaṃṃan an Anij ej eṃṃakūt. Kwōjeḷā bajjek? Kōnke kwō luuji tōptōp in bujen eo. Ak ilo iien eo kwōj itok ñan Anij, tōptōp in bujen an Anij ej bōk jikin. Amen. Im Devid, kōn an kar Devid roñ ke Obed ear jeraaṃṃan, ear bar rọọl im bōk tōptōp in bujen in. Ebajjeet? Kōnke Obed ear jeraaṃṃan jilu katten. Kōṇaan ke jeraaṃṃan ilo jọteen in? Jab miss-i anointing in. Jab miss-i naan eo an Anij. Jab miss-i aiboojoj an Anij. Amen. Ilo iien eo kwōj miss-i, aiboojoj in ej eṃṃakūt jān kwe. Ebajjeet? Ej ba ijin. Tōptōp eo ear pād ṃweo jilu allōñ. Im Irooj ear kōjeraaṃṃan Obed im nukun eo an. Ruo wāween arro kōnono kake. Juon, ej ilo kapijuknen eo aṃ. Ruo, ilo mour eo aṃ. Ilo iien eo kwōj kadeḷọñ naan in Anij ilo mour eo aṃ, kōjeraaṃṃan ej bōk jikin. Aiboojoj eo an ej bōk jikin. 12 eoon, Devid, Kiiñ Devid ear roñ bwe Irooj ear kōjeraaṃṃan nukun eo an Obed Edom. Ke Devid ear roñ, Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ear rọọl im bōk tōptōp in bujen eo. Amen. Ear rọọl im bōk tōptōp in bujen eo jān ṃweo iṃōn Obed Edom ñan Jerusalem. Ña ikōṇaan encourage eok ilo jọteen in. Kōṃṃan bwe kwōn jab miss-i aiboojoj in. Kōṃṃan bwe kwōn jab rōḷọk jān aiboojoj in. Ebajjeet? Ilo iien eo kōjro ej jino arro rōḷọk, aiboojoj in ej eṃṃakūt jān kōjro. Tōptōp in bujen in an Anij ej eṃṃakūt jān kōjro. Amen. Kōn men in Devid ear ilọk im bōk tōptōp in bujen eo jān ṃweo iṃōn Obed Edom ḷọk ñan Jerusalem im kōṃṃane juon iien ṃōṇōṇō eḷap. Ña tōmak Devid ear wōr ebbanban ilo būruon. Ke ej roñ ke Obed ear jeraaṃṃan, ear rọọl im bōk tōptōp in bujen in. Kwōjeḷā elōñ jet iien jej ebbanbane anointing eo ippān bar juon. Elōñ jet iien jej ebbanbane anointing eo ippān bar juon. Kōṇaan ke bwe kwōn pād ilo aiboojoj in? Kōjparok tōptōp in bujen an Anij. Amen. Elōñ jet iien jej kōṇaan bwe aiboojoj in en pād ilo mour kein ad. Ke Devid ear roñ im jeḷā ta eo ear bōk jikin, ear ṃōkaj im bōk tōptōpin. Kwōjeḷā ebajeet? Kein kajuon ear lo an Obed jeraaṃṃan. Im ear jab jeraaṃṃan wōt, ak ear jino an obrak im lutōkḷọk kōn jeraaṃṃan. Amen. Kwōjeḷā ebajeet? Kōn tōptōpin bujen eo. Jilu men ko ña ikōṇaan bwe kwōn door ilo būruōṃ kōn tōptōpin bujen in. Nōṃba juon, aiboojoj eo an Anij. Kein karuo, naan eo an Anij. Im kein kajilu, Anij. Ej symbolize tōptōpin bujen in. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro ilo jọteen in? Kōṃṃan bwe tōptōpin bujen in en pād ilo mour kein ad. Etke eklejia in ej tōmak ilo kajjutak cell? Ña tōmak ear itok wāween in jān eoon in. Ebajeet? Kōnke kajjojo kapijuknen ren jeḷā Anij im lo aiboojoj an Anij. Im Anij en jokwe ilo mour ko aer. Im aolep iien Anij ej itok im kōṃṃan oktak ilo kapijuknen. Kwōjeḷā ebajeet? Tōptōp eo epād ilo kapijuknen. Bōlen kapijuknen ear ikkutkut nañinmej. Aolep iien nañinmej ej bōk jikin. Ak ilo iien eo kwōj kadeḷọñ tōptōpin bujen an Anij, Anij ej jino an clean up. Kadiwōjḷọk aolep men ko me ejjab aikuj in pād. Ebajeet? Kōnke tōptōp eo en pād. Ukot tok ñan mour kein ad. Ilo iien eo kwōj bōk Jisōs bwe en aṃ Kraist, aṃ Ri-Lọmọọr, tōptōp in ej jino an pād ilo mour eo aṃ. Ilo iien eo kwōj ukeḷọk im erom juon ri-Kristian, anointing in ej itok ioom. Aiboojoj in ej bōk jikin. Im ejjab men in wōt, Anij ej bōk jikin ilo mour eo aṃ. Amen. Etke kōjro jab bar kōṃṃani men ko renana kiiō? Kōnke tōptōp in ej pād ilo mour kein ad. Etke kōjro jab bar kadek kiiō? Ebajeet? Kōnke tōptōp in ej pād ilo kōj. Obed ear accept e tōptōpin bujen in. Wow. Obed ear accept e tōptōpin bujen in an Anij. Ilo iien eo kwōj accept e Jisōs ilo mour eo aṃ, kōjeraaṃṃan in ej bōk jikin. Aolep men ko me remour im ettoon rej jino aer diwōjḷọk. Kwōjeḷā ebajeet? Tōptōp in ej deḷọñ ilo mour eo aṃ. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro ilo jọteen in? Kōṃṃan bwe tōptōp in en pād ilo mour kein ad. Ewi tōptōp in? Naan eo an Anij, aiboojoj an Anij, im Anij en pād ilo mour kein ad. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ñe ear wōr juon naan eo kōjro en kar roñjake ilo jọteen in, eñin ej naan eo. Tōptōpin bujen eo an Anij. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñan e, kōṃṃan bwe tōptōpin bujen in en pād ippaṃ. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Tōptōpin bujen eo an Anij. Nōbar etaṃ Jisōs, koṃṃool Irooj, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Kautiej ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ im kautiej e. Ej kapooḷ eō lañ im bōk nebar ñan kwe ij nebar. Reaiboojoj an Anij ej pād ije. Bar juon ippān doon. Reaiboojoj an Anij ej pād ije. Reaiboojoj an Jema ej kapooḷ eō. Ej itok im bōk nebar ñan kwe ij nebar eok. Reaiboojoj an Anij ej pād ije. Reaiboojoj an Anij ej pād ije. Aeteñin men eo jej aikuji. Ej kapooḷ eō. Itok im bōk nebar. Reaiboojoj an Anij ej pād ije. Emmanuel. Emmanuel. Āt eo eta. Ej Emmanuel. Anij ri lọmọọr eo an. Āt eo eta. Ej Emmanuel. Anij ippān. Ri lọmọọr eo an. Āt eo eta. Ej Emmanuel. Anij ippān. Ri lọmọọr eo an. Āt eo eta. Emmanuel. Hallelujah. Kwaar kobatok ilo jọteen in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo jọteen in im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwō kōṇaan accept e Jisōs ilo mour eo aṃ. Ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Jisōs koṃṃool. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Hallelujah. Kwōj kōṇaan bwe tōptōpin bujen in en pād ilo mour eo aṃ. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Ilo ña. Ij kōttar eok, ewōr ke juon? Kwaar kobatok ilo jọteen in. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ewōr ke juon? Ñe kwōj pād ilo online, likūt ilo juon comment im ba ña in juon rūkaki. Ña ikōṇaan accept Jisōs ilo mour in aō. Wōnṃaantak. Hallelujah. Koṃṃool Irooj, koṃṃool Irooj. O, kōn ña. Wōnṃaantak, ej kōttar eok. Kōn ña. Ij aikuj eok. O, kōn ña. Jesus. Hallelujah. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jesus. Nōbar etaṃ Irooj, nōbar etaṃ Irooj. Hallelujah. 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 Ikōṇaan kōṃṃane bar juon kajjitōk. Eoktakḷọk jān kajjitōk eo iar kajjitōk kake. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Kwōkōṇaan itok im joḷọk jidik iien im bar jaje mour in Christian eo aṃ. Wōnṃaantak. Pukot juon aṃ spot ijin ṃaan im itok im leḷọk eok. Kōṃṃan bwe aiboojoj in en continue ilo mour eo aṃ. Wōnṃaantak. Jesus, koṃṃool. Ñan aolep kajjojo, wōnṃaantak. Jej aikuji, jej aikuji, jej aikuji, jej aikuji. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jesus. Oh. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Jesus, koṃṃool, Jesus, koṃṃool. Shadalaraba. Aolep rein ṃaan, lelōñḷọk peiṃ im kautiej e. Kōṃṃan bwe kwōn eñjake, kōṃṃan bwe kwōn receive e. Jesus, koṃṃool. O, kōn ña. Aet Irooj, kōmij aikuj eok, kōmij aikuj eok, kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok Irooj. Kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok Irooj. Kōmij aikuj eok. Jesus, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Come on, kōnono ñan ijo kwōj pād ie. Kōnono ñan ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj, nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Aet Irooj. Aet Irooj. Aet Irooj. Kōn ña. Intercede ijo kwōj pād ie. O, kōn ij aikuj eok. Kōn ña ij nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Koṃṃool Irooj, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. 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 Irooj, koṃṃool kōn naan in. Kōṃṃan bwe tōptōp in bujen in en jokwe ilo būruōm. Ṃokta jān am naaj likūt ijin im jepḷaak ñan kapijuknen ko am, ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm im seal e. Ijoko kōm naaj lọk ie ḷọk, kōṃṃan bwe aiboojoj in en pād ilo kōm. Kōṃṃan bwe naan eo en pād ilo kōm. Im kwe Anij kwōn pād ilo kōm. Ña ij lewōj jān dik ñan rūtto rein raar kobatok ilo jọteen in, bwe Anij kōjeraaṃṃan in en continue ioon kajjojo family. Armej rein ilo online, Irooj Anij, im raar kobatok im tune in, ña ij jar bwe aiboojoj in en pād ioer. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj im continue kwaḷọk aṃ aiboojoj. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijoko kwōj pād ie. Jouj eo aṃ Anij en itok ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs.